Piso taga memory verse. Oh, piso daw taga memory verse. Naka-5, naka-5. Gagmay na mga memory verse ane. Deuteronomy 14:14, uwak daw pastor. Isa na to ane. Uwak daw, uwak. Sige. Kamu mga memory verse. Agoy, way mga memory verse. Abel. Ane, Risho. Memory verse. 5 kada isa ka memory verse. Oh, sige, 5. 5. Atubang, atubang. Genesis 1:1. Balik. Dibalik. Proverbs 3:5. Oh, mana? No coaching. Wala mo tadla, wala mo tadla. John 11. Wala mo tadla. Nana na si Ubaba, nana si Ubaba. John 11. Jesus wept. Asa man na? John 11. Verse 35. Oh, diba na? First John 5, God is love. Hello. Oh, kito lupat pa man. Yeah. Kinse. Dapat delete, ang sunod na delete mo balik yang kuan. Ala, sige. Delete mo balik. Timing. Wala na. 3:5. Children obey. First John 4:8. Oh, Ano mana? na? Nakalimutan. Wala na to ba? Ay, ang Proverbs 3:5. Oh, di na Proverbs 3:5. Mo na Oh, kaya tuloy ko na. na memory. Tala. Oh, Oh, na. Kinse.